Omugyenyi waitu n'omubuurizi w'ekanisa owa Bushumira, akashoma ebaruha ya kabiri, yashoma eya kashatu kandi yaabukora, yabuurira engiri, yaaba omwesigwa. Ahu tushutami n'aharungi hacookire, ayetebeekaniise kandi ebi byona Ruhanga akamuhemba yaamukora gye. So mbwenu obwa hati reka tugumizemu nawe. Ku twashohwire, Namweta twaramukanisa yangambira kare. Wamureeba ota? Omubuurizi yairira hariya nagaanira nawe. Iwe ku oine obukodyo bw'okugaaniirira omwishiki okamuteera waadi akashemererwa? Nkaba mbwine nyine. Mbwenu nkaba nkuzire munonga munonga. Mazima. Emyaka 27. Okakozesa nka bigambo ki kuta ogwo mwishiki aha layini nainga already akaba naabimanya nawe? Nawe akahikire omu myaka mirungi y'okushwerwa nyine. Eki naamugambira akaba naakimanya ngu nawe yaakirira nka wabura. Yaahika naikiririzaho eryo izooba nainga? Tariikiririzaho, tariikiririzaho. Twagaaniira So eizooba ry'okubanza okahikira aha nshonga? Toragiire kukwata oku na kuriya okamugambira eki orikwenda? Omubuurizi ku yaakugira ati gamba n'ogu, waamanya eki arikwenda ngu ogambe. Waahikiraho nooyata enaama? Kwonka tiyaikiriza. Yaagira ati, ati kambanze nkiteekateekeho, twagaruka Kabwohe. Tarakwangire kwonka taraikiriize. Taraikiriize. Yaashaba ngu akiteekateekye. Okay. Naatandika. Waagyenda ota? Omutima noohurira ki? Omutima gukagyenda nigyo ahabw'okuba omubuurizi mugyenzi wangye ou naanshoma nawe yampamiza ati. Tinaaza kwikiriza. Tinaaza kwikiriza. So okaruga aha automatically watandika kuteekateeka enjugano. Mbwenu natandika kuhandiika ebaruha omubuurizi ogwo nazimutwarira nawe nampandiikira. N'obubaruha okabuhandiika? Nkabuhandiika nawe akabuhandiika. Mazima obubaruha obwe mukaba mubamuteiremu nka bigambo ki? I love you. Mukaba mwayegyire kuhandiika ebigambo bya love? Omuhandiikira I love you nawe akugarukamu? Yes my darling. Wangi? Nk'ebyo. Ka mwabaire muri abaafayo? Yes. Wahurira. Okay, mukamara nk'obwire burikwingana ki nimuhandiikirana amabara? Nk'omwaka gwona. Buzima. Ndi Kabwohe, 66. Twarugayo. Obwo we omwishiki akora ki? Omwishiki akarema akagaba ari omuhingi omu ka yaabo. Arinzire omubuurizi ku ariija amureetere akabaruha, nawe akagarukamu, akagaruka akoohereza, mbwenu omubuurizi ku yaaba abatiizire, hakaba hatabaho means of communication. Mbwenu 67 naaza omu kanisa, naaruga Kabwohe naagaruka Kyamugorani. Ku naagahikire Kyamugorani, naagira omugisha naatunga kunuya omutaka arikuruga owaabo. Naamugira omu mboozi akaba ari omukazi, nti gyenda ongiire owa nanka, harimu omwishiki wangye nanka, ku biraakwate nti nooba akateeranwa. Omukazi yaatandika kukora omurimo gwe. Yaamukubaganya. Yaamukubaganya. Okuhitsya ahikiriize yaagambira abaabo naanye naagambira tata. Obwire obwe hakaba hatariho kutuurana n'omwishiki abazaire batakukimanya? Batakukimanya. Kikaba kitariho buzima. Mbwenu twikiriza twakora enteekateeka Kateera yaazayo baakora enteekateeka omu kwezi kwa kana nshanju nkaaga, 67 z'okwakana Twagyenda twaza kugamba obugyenyi. Waagira ngu 77 nainga 67? 67. 67. Ahabw'okuba 66 nibwo twaba turi omu divinity nitusoma. Okay. Mbwenu 67, mbwenu omu biteekateeko byangye omanye ngu omubuurizi, omushomesa esente nziine tinziine kwonka teekateeka ngu Nibabaasa kutusharira ebintu bikye Ahabw'okugira ngu nibakimanya ngu ori omubuurizi. Wahurira? Byagyenda bita? Kandi tihaine tata ebintu tabiine naanye timbiine kwonka twagyenda baatwakiira owaabo tukagyenda turi abantu nka ikumi tiimu mpango nyine batata nyine batatento twazayo Baatwanjura, twarya kyamushana, batusharira ebintu. Eki naabaire ninteekateeka tikwo kyabaire. Bashara Baije ebintu bakureebye. bingi. Obwire obwo, Yes. obwire obwo. Bakatusharira esente omu cash shiringi 2000. 2000. Obwo okaba notunga omushahara gwa zingahi? Bambi shiringi nka 6, 5. Omushahara gwa shiringi 6 bakushaba 2000 zikaba ziri sente nyingi. Bagaruka batusaba embuzi bwoya 16. Ruhanga ow'eiguru n'ensi. Ezo zoona zaki? Nizabo. Tibarakujugisa ente? Bakakushaba 2000, embuzi 16. Omu kibuga mukamwinemu nk'embuzi zingahi? Omu kibuga obwo embuzi kuzabuzirikiriisa zikazahwireho. Harimu embuzi nka 8. Beitu shi obwo abo wagambireho ahari bakuru baawe oku ori omwana wa kangahi? Nyowe maawe akazarira okuzimu. Bambi. Abu yahoniireho akahonoraho abaana 5. Nobakira nibakukira? Abaana 5 nyowe nkandi owa kashatu. Nkagira omukuru wangye, nyine omunyanyazi nanye ndiho kandi nyine na murumuna wangye. Okay. So ku wagiire omu by'okushoma embuzi zabura ab'okuziriisa? Embuzi zahwaho? Zahwaho. Hati bakusharira embuzi 16. Waziihahi? Tinaremwa. Tinaremwa mbwenu aho aho aho. Tugambire. Naremwa, nateraguza, natata twateraguza byarema. Oija okiriza omukazi? Omwaka ogwa 67 ogwaho. Kwonka Ruhanga ni murungi. Omukazi ogu akankunda. Bantuma. Kandi nanye namukunda. Nayebare. Namugambira amazima nti enjugano zindemire kwonka ndiyo ninzironda. Ekyagumire munonga niki? N'embuzi ninga n'esente? N'embuzi. Esente zikareebeka? N'esente nazo zikaba zigumire. Kandi otakahayo ebicweka? Tinkuhayo ebicweka. Kandi omutima gwangye gwona karikugira ngu mpaka tinkukiriza. Mazima. Na chance y'okumukiriza ekeeriho. Kwonka wareeba ngu tokukikora? Tinkukikora. Kwonka we akaba nakwikiriza omukiriza? Tinkuteekateeka ngu akanyikiriza. 68 byarema. Mbwenu abasigazi bagyenzi bangye, banywani bangye, ya bagira ngu mbwenu ogu murigeho omwishiki ogu murigeho. Twija twine abaishiki nibaruga omu families abatakujukisa, abakujukisa embuzi emwe. Kwonka mpura nyowe mbwenu ahabw'amaani mingi na group bantwara. Okaba wakunzire ogu? Nyowe nakunzire ogu. Bantwara tuvuga egaari turi Rwampara, tuvuga egaari turi Sinyi banyereka. Mubayo muronda abakazi? Muronda abakazi kwonka tikibakiiza. Twiza otagamba na mugyenzi waawe hariho owamburize ati beitu Edward ati k'otagamba. Ati tiwasiima ahi waruga tiwasiima? Nambuuza ekibuuzo ekyo. So imwe mwabaire muza oreeba omwishiki musya, babakunira, muriima, ogaruka otasiimire? Otasiimire. Tuza okwo ngaruka ntasiimire. Omwaka gwa 68 gwahwa. Emyaka hati yaaba 2. Yaaba 2. Omwishiki mukibayo muhandiikirana obubaraha bwa I love you. Kwonka eguma aho eyomire. Teriho kabuzi, teriho kasente. Love egi kayagumire. Omwaka gwa 69. Nagira ebintu byahika. Byarugaho byahika. Sente zareebeka. Embuzi bishoboka oku otakubaasa kugarukayo okabashaba bakakukyendeereza aha mbuzi? Twagyezaho byarema. Kwonka shi abazaire kuremeraho kuri noogira ngu okakiriza muhara waabo bakaba batakworoba n'okukiraho? Abazaire okuremeraho bakaba nibamanyisa ki? Tinkakimanya ekyo. Kwonka bakaremeraho twayeshengyereza baremeraho. Nangwa hariho n'obu omutaka omwe kuriya obyazo matata. Akagira ati beitu ori mushaija ki tata akiine oruhara. Ati beitu iwe ori mushaija ki n'oruhara orikwenda kujuga. Bambi. Tata kikamugwisa kubi. Sorry. Kwonka embeera niyo egyo twagira tutyo. Mwarugaho 69 byahika. Mwakora obugyenyi. Twajuga baija aha embuzi zaabo 16 besiima esente twazibaha. Mukarisha yaabo bakaba nibagira ngu embuzi ibiri nez'okubaaga. Embuzi emwe bakagibaaga bakagibaaga. Izooba Kandi eryo? Obwire obwo Bagibagira aha? Abashwezi ente embuzi zikaba nizetekyera. Imwe muteeka ebyokurya kwonka enyama. Enyama ebaagwa baija kujugisa. Betekyera. Abu mwija kujugira. Embuzi bagibaaga bagiteeka barya kasheeshe babaga eya kabiri. Baraara shi? Baraara. Beitu iwe. Yes. Abantu Omu kasheeshe. baizire ngu obahe ebintu bagaruka baraara? Eya kabiri bagibaaga bagita omu butiya obudeeya bukaba butakaizire bagitwara n'ezindi. Ezindi bazifunya. Bazifunya n'ezindi. Ei baabagire eya kabiri timurariireho? Egyo batwara enyama? Bakatwara enyama. Kasha ku baabaire nibenda kutwara enyama ahabw'enki bataragyenzire bakagibagira owaabo? Okugibagira kunu kikaba nikimanyisa ki? Ekyo nogyendera. Mbwenu obwo kukaba kuri okwezi kwa 6 hati twaza omu kuhingirwa. Omu kwezi kwa 9 ebiro 8 nawedinga. Wawedingira hi? Rutooma? Rutooma. Kasha ka waabaire nookora kunu omu kanisa, ekyakutiire Rutooma kuba niyo waagaitirwa Amateeka kikaba obwire obwo amateeka nigagira ngu omwishiki naagaitirwa Omu kanisa y'owaabo. Y'owaabo. Nigo mateeka. So oija n'omugore byona bihweire, muhika nimuza omu bugyenyi. Obugyenyi mukaba mubutebeekaniise nkahi? Ifo ekaba eri ifo. Obugyenyi bwahinda. N'eya tata niyo yabiire eri. Nkakora obugyenyi burungi munonga. Mazima. Omukazi wamurondera akatimba? Akajwara akatimba. Tukagira ba matron, tukagira ba bestman, tukagira ba mizo. Mazima. Mwajwara obutimba mwakwata ebimuri. Munonga munonga munonga. Ninga mukaza omu kishaka mwacwa. Obutimba bukatureetera ebimuri. Mazima. Nyikiriza tuhumireho nitugaruka. Korokayo mukahumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Ahindugire, omugurusi waitu, omugyenyi waitu n'omuheereza wa Ruhanga owakozire omurimo gw'obubuurizi kandi ahu turi ni harungi ahakuba akagukora n'obwesigwa. Reka tugumizemu n'emboozi. Mwashara omugaati? Omugaati gukaba gwine amadaara angahi? Amadaara 2. Wangi. Manya nkakora obugyenyi. Oku ori boss, shi omubuurizi iwe noogira ngu n'omuntu w'okuzaana? Nkajwara suit ya black nungi munonga ekabaziirwa abagoha abu nagamba ngu omuri Mbarara ababaziizi obwire obu. Oku ogitiiremu nka shiringi zingahi? Tikiziswa mbwenu. Kwonka ni sente nyingi. Ni sente nyingi kandi obwire obu okujwara suit ya black ebaziirwe abagoha. Nka bestman wangye akaba ari omugyenzi Nyakatukura, ari munywani wangye kandi ow'oruganda rwangye, ari munywani wangye munonga munonga. Nawe yajwara erikushushana nk'eyaawe? Niwe akaine na motoka aha bugyenyi bwangye niwe yatureesire abagore twapangisa endiijo enshagarizi. Nga shuware mukakora obugyenyi bwihana. Munonga munonga munonga. Ekyanga eki kishemereire kuba kyakugambireho kumara obwire buhuriire. Munonga. Mbagamba obugyenyi. Abantu mwaba bagira Twaba bagira. Mwateeka emigaati na za chai naki? Obugyenyi burungi munonga munonga. Bambi. Ruhanga agira embabazi omukazi wangye Jovia naturi wenyine. Mukama nayebare. Hati turi omu rugyendo rw'obushwere omu mwaka gwa 56. Ruhanga aturamu ebiconco by'abaana 9. Abaana 9. Aboojo 5, abaishiki N'abaishiki 4. 4. Abaana abo nibakora ki bari nkahi okabashomesa, esente z'omubuurizi zabatwara omu myanya mirungi, byagyenda bita? Ruhanga akanyera embabazi nabashomesa, obu nabasize kwonka akabashomesa. Oine degrees omu nju omu? Zirimu. Mazima. Diploma. Na diploma. Abandi bari omu mirimo ya gavumenti, abandi bari omu mirimo yaabo nibeekozesa. Okay, oine abaijukuru? Nyine abaijukuru. Washwererire wahingiire? Munonga. Mazima. Shana idara etakashireho niryo abaijukuru. Mazima. Ahabw'okuba nkashwera nkyereriirwe. Kwonka abaijukuru mbiine. Abaijukuru abari aha university mbiine. Bahikire na university? Yes. Mazima. N'abandi bariyo nibazaarwa. Kwonka omuntu ku areeba omwijukuru ahurira ata omu mutima? Okushemererwa oku orikutunga waatunga omwana na waatunga omwijukuru entaaniso neeha nainga shi kinuzire kita? Mbwenu ntakakye eki wambuuza, nindagambira ngu tatenkuru kizaara tata oku akaba nakunda munonga abaijukuru. Natutesa tuza omu kifuba kye twonka amabeere ge. Mbwenu rukundo ya tatenkuru kangambire amazima ekaba nekira aha ya tata. Mbwenu eki wambuuza eki wambuuza, mbwenu abaijukuru bangye, ninkunda abaijukuru, mpurira nashemererwa, nyijuka kariya tatenkuru oku yaabaire nankunda, mbwenu niinyenda ngu nkizeho. Mbwenu omwijukuru nakutaaha munonga munonga munonga. Bambi. Nakutaaha munonga. Okay. So mbwenu abaana abo wagira ngu bashomire. Haine oku obagobiremu bwanyima y'okuhuumura, iwe ku waaherize kuhuumura, wagira ngu okahuumura omwaka ogw'enkumi ibiri, eriizooba n'abiri n'etaano, emyaka 25 ogimazire nookora ki? Emyaka 25 ngimazire ninkora ki? Ku naahuumwire nti, Ruhanga akangirira embabazi nka nkiine amaani nka nkiine amaani really. Naakwasa omukazi wangye, nangwa n'ekirahikire naakwasa omukazi wangye kuhinga. Naatemgura entookye kwongyera aha z'omukazi wangye ezi naakora. Twahinga. So omwanya ogu mwinemu orutookye rw'amaani? Twinemu orutookye rw'amaani. Ruri nkahi katakurureeba? Ifuuku, ifuuku. Ifuuku nirwo ifuuku. Nambwenu hariho nyamwazo hariho ekitookye kigwisiibwe omuyaga bakireeta bateekateeka ngu n'ekya pasika baraga bakigwisa bakireeta. Mwakirya kare? Nahati kikahwire nagambira ngu oburaingwa bwakyo kibaire nikikira aha nkoni egi. Nyine orutookye rw'amaani ifuuku. Bambi. Mbwenu emyaka 25 naakora emyaka 25, abaana bangye bankwasa nayombeka enju egi. Ahabw'okuba ei naabiire ndimu nayi naashwereiremu. Emyaka yoona ei waakozire okagimara omu nju ei waashwereiremu, hoona shi egyo eka etari ey'emiti? Enju y'emiti, enju y'emiti. Abaana boona okaboororera omu nju ey'emiti? Ey'emiti. Bambi. Mbwenu bankwasa nayombeka enju egi neshemererwa munonga kandi nimbasiima abaana. Boona bakwataniise. Abaana nkaragaho nkarwara omu myaka nkarwara shukaari ahandi nkarwara shukaari. Ku naahitsya emyaka 8 ndwire shukaari, omu mwaka gw'enkumi ibiri ekenda kumira. Omwaka gw'enkumi ibiri na gumwe turugire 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 omu ndanka. Omu Covid? Omu Covid. Bandangira omushaho Kampala arikuragura shukaari. Kwonka obu niinyenda kufa shukaari ekaba yantiire omunda, dokita ekyo akakingambira kandi nakiikiriza. Ahabw'okuba shukaari ningira ngu naiwe orareebireho abarozi ba shukaari oweteemireho okuguru, oweteemireho omukono, engaro ngu shukaari ekananka. Mbwenu nyowe ekanteera omunda, yanteera ekine, yanteera ensigo zombi, yanteera oruhago, yanteera empindura. Mbwenu nahika aha kufa. Mbwenu nkaba niinyera nk'esaati y'omwana eriya white. Ku bantwire Kampala, ninyijuka n'ebiro nimbimanya kikaba kiri kibanza ky'okwezi kwa 11 2021, bakaba nibagira ngu tibakwombiseyo. Kandi obu nindaguriza omuri Mbarara tibamanya omunda oku eri. Abaana bakaronda n'esente nyingi, bakaronda na miliyoni 6 z'okundaguriza. Ku naahikire Kampala, dokita ku yandeebire ow'eirwariro eryo, yandeeba yaagira ati oreete miliyoni 10 nkuragurire. Nkajyana mutaano wangye n'omushomesa aine eishomero rya Kiruhura, Justus ow'eizaara rya kashatu. Miliyoni 10 Tukeshengyereza tweshengyereza omushaija yaagira ati mbwenu ka tukuheereze miriyoni ina ahabw'okuba miriyoni emwe ekaba erikundeeberera. Bwanyima ya sande emwe nanka omushaija ati waakubara shiringi 5 tituza kubaragurira. Bambi. Nkagambira mutare wangye naagira nti mbwenu reka tushore aheeru. Omwoyo wa Ruhanga yangambira ngu na banywani baawe mbarara ni baingi kwonka imwe bashatu ku orateerera ogu 6,000,000 yaagira ati ezi ina, waateerera ogu, waateerera ogu otongyereho nguza emotoka y'okukabiramu sente ezo eza 4,000,000 zikuragurire ninga zikuziikye. Nkashemererwa Ruhanga ni murungi. Obu naabarize kuteerera namba one agure ati namuramutsya. Kwonka ekirungi munonga ku naabaire nibaza kuntwara nabagamba nti eka eri Monday nagira nti Sunday munkwatirire muntware omu kanisa nsiibure abakristaayo banywani bangye abaana bakankwatirira. Ku naabaire ndi omu kanisa bankwatirira nabagamba ngu nyenkyakare ninza Kampala omu irwariro. Mbwenu ekindi ninza kubatwisa muntwere eshaara Ruhanga ku arisiima turareebana. Ku baraba batasiimire kwonka munshabire. Naagyenda. Ku naateereire ogwo yaagira ati nyamwazi otugambire omu kanisa ati mpa edakiika 30 nze ngarukemu. Nagamba mutaano wangye nti Ruhanga ariyo naakora. Omu dakiika 25 yanteerera esimu ati esente zaareebeka omuguzi. 6,000,000. 6,000,000. Ente zita aha simu. Ku naatakakiire omu kanwa esimu message nagamba mutaano wangye ati nza tugaruke omu irwariro twagaruka owa dokita. Omushaija nambuuza ati sente muzifunye? Oteekwa. 4,000,000 twaziiha omu nshaho, 6,000,000 z'aha simu, yaziiha aha simu, 10,000,000 yaziteguura yatandika kundagurira. Ya dakiika egi niinyenda kukuteerera omuranga iwe oine bizinesi yoona ninga shi obuheereza bwona obu orikwenda abantu bamanye, ija aha TV gamba naitwe obuheereza bwawe tubumanyise abandi beitu ahandi reka tuhumureho. Ku banteire omu byoma results ku zaagarukire nayeta mutare wangye mpika aha meeza nti reeba omugurusi waawe ekine kirwire, ensigo zombi zirwire, oruhago rurwire, empindura erwire. N'ebishushani nitubireeba, ndeeba mutare wangye yahwerera, gyenda kukira nyowe owaararwire. Kwonka dokita amuhuumuriza, mbwenu amuhuumuriza, amugarura amugarura ati omugurusi naaza kukira. Mbwenu Ruhanga nikwo yaakutambiire atyo. Nikwo yantambiire antyo. Kurabira omu baana baawe okarugayo na hati ori aha. Okay, turiyo nitwirira kuhendera. Kwonka tutakahendeire nitwenda tubanze tureebe iwe omuheereza wa Ruhanga ni mushororongo ki gumwe ogu okunda munonga kukira endiijo? Mbwenu ntakakira mushororongo ogwe tokankiriza nkongyeraho kakye kakye. Waanonda kwongyera ahari ki? Emirimo ei nkoreire na munonga Kare seeti egi. Kare. Mbwenu Ruhanga asiimwe nkakira nkaraguza emyaka 2 n'ameezi 3 bansiibura. Kwonka ndikuhendera niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'okuba nagambire ngu niinye mutembuzi waaha omushomesa w'okubanza, niinye headmaster w'okubanza aha, mbwenu ahu ndikugambira nkaba omushiki obu naarwara nkaba ndi mushiki woowo. Ku naakizire niikiriza baampereza obundi ondiijo. Kwonka hati ndi omuhabuzi w'ekanisa. Kandi omwishomero ndi chairman wa PTA. Nyimukizeyo ntombeka kanyina ina omwishomero omu. Nkakiteekateeka naagira nti Ruhanga agire embabazi ntandike ekizimbe kihango munonga kya kanyina ina. Ahi ndakisige nkisigeho kwonka bagire ngu Ngu omugurusi owaatandikire aha nka w'okubanza nka heedimasita w'okubanza akaza yaatandika ekibiina eki. Mazima. Mbwenu ekyo kikuzire kandi ninsiima Ruhanga okozesa ekyo. Nayebare. Noobuuza omushororongo. Ogw'okukunda munonga. Ogu ndikukunda munonga. Ninkunda omushororongo guri omu kitabo kya nabi Ishaaya eshuura 5, omushororongo gw'okubanza kuhika aha mushororongo gwa kana. Kiine ebigambo ebirikugira ngu rukundo ya Ruhanga aha muntu we. Haza kigira kiti ngu rukundo yangye nkanyeshongore rukundo yangye ekyeshongoro kya rukundo. Ngu rukundo yangye nkahinga omusiri gwangye gw'emizabibu. Nagwihamu amabaare, nagusitirira n'orugo, naatamu n'enyukyiro ya viinyo, naatamu embibo nungi ekyokire. Kwonka kugwizire kwana, gwayana emizabibu erikushaarira. Ahaifo agira ngu mbwenu imwe abatuuzi ba Yuda n'aba Yerusaalemu, eki ntarikuriira omusiri gwangye ogu n'enki? Nahabwekyo nyowe nk'omuntu nsiima Ruhanga okunkiriza nkaba omusiri gwe, nkamukorera omurimo gwe emyaka erikwingana etyo. Na hati nkiri omu kanisa, nkiri omu ishomero, ninyijuka eki yankoreire obu yanyiha omu maarwa, obu naatandika ishomero nyine emyaka 15, kandi obu yanjuna, kandi obu yampa amaka. Mazima. Akukoreire ebikuru. Ankoreire ebikuru. Hariho obu wariire life? Obu naariire life? Life nkagiryaho. Wagirya ota? Life nkagiryaho ndi omu myaka 18, ninshoma omu junior, nyine abasigazi bangye abinkugana orwingano rwangye. Haza life ei nendimu ey'okunywa amaarwa. Mazima. Munywa amaarwa mushemererwa. Tushemererwa. Mureeba obuteeka, mureeba obusingye. Turonda n'abaishiki. Bisha abaishiki obwire obwe mukamubiiha hi? Bakaba barimu kandi amashomero gakaba gatakabaire barimu nabo. Obwire obwo abaishiki kababaire culturally abaishiki bekuumire batakushora bakora ki, hati mwaba mwabaire munywa nabo amaarwa bakaba Kandi ekyaro manya eka erimu amaarwa, erimu abaana n'abaishiki barimu n'abaishiki barimu, abakuriisa embuzi barimu. Okukora busha kukakutaaha kuri haihi. Kuri haihi. Kwonka life neeza naagirwamu nti. Omwaka gwa 1960, okwezi kwa 8, rukaba ruri orwa 6, naruga kuhinga, ahaifo yaitu aha hariho eka bahisize amaarwa. Omukazi waamwo yarandiruga kuhinga shaaha 7, 8 z'eihangwe. Ati mwana wangye, ati kabaraha, ati iza nkuhereze ekyokunywa. Yaashuka amaarwa omu kakyeka kakwingana kati, yagamba. Nkagira ati enfuka, omuhini gw'enfuka nagwegamira nti, nakanywa omurundi gumwe koona nakateera hariya. Tiwasinda? Nakamuheereza. Okuruga aho okuhika kwa tata, ahagati hakaba hariho ekibingo. Nkaza omu kibingo naavuya weena manya nasinda naruga omu buteeka. Nakirugamu nagyenda nkashanga tata na maama nibarya kyamushana aheeru aho omu kabunda, bandeeba, bashutama aha, maawe yanyihurira ku naabiire ndiyo nindya, haija omukazi. Owaakuhaire amaarwa? Ondiijo? Ondiijo omukazi. Omukazi nawe akaba ari omurengo oru ruto ruto kandi iba akaba amukomereire omushango ogu yaabaire akozire, mbwenu ari omukazi w'abasigazi. Nanye nkaba namwegyerizemu. Mbwenu ku naamureebire naareetwa nk'aha, nkatambuka ebyokurya bya tata naamukwata ahabw'okuba nkaba naasiribwire obwengye butakirimu. Omukazi yaashwara akaine amaani maingi akanaga nka kuriya, omukazi yairuka yaagyenda. Ku naagarukire naashanga maawe ebyokurya ebi yampiire yaabiihireho, nkaza omu kitanda naabyama naagwejegyera nkasiimuka shaaha ikumi nibusheesha. Obw'ekiro? Obw'ekiro. Omu kasheeshe k'ekiro. Ku naasemukire naamanya embeera ya nyamwazyo, naamanya oku mbiire, n'amara agu nywire, n'oku ntambukire ebyokurya bya maawe, naakimanya gye. Waahurira waashwara? Naahurira naashwara. Kandi omwaitu amaarwa nka nyenkyakare tukaba nitunyunga ebitookye biri omu rwina kandi niinye munyungi. Obunaku ku bwahikire nanyunga kandi ekyanshobise kubi banyunga eizooba ry'okushoma nyosa nyunga amaarwa. Ku naanyunkire omu kasheeshe naaza kushoma, ku naizire kwonka ku naabaire niinyunka naagamba na maawe nti maama nti ndiyo niinyunka nti kwonka nyowe tinkuza kugaruka kunywa amaarwa. Yasheka akaba naamanya ngu tikikubaasika, yasheka. Ku naagiire kushoma ku naagiire kushoma akambuganisa akakyeka k'amaarwa ati mwana wangye ati waaba onyunkire gye ati amaarwa ganura ati ore naagira nti maama nkugambire ngu nyowe tinkuza kugaruka aha maarwa tinkugaruka aha maarwa. Ebi waakozire eizooba eryo bikakumara, n'egi shaaha tokagaruka aga maarwa. Mbwenu ku kyamara eshaaha nka ibiri, orwingano rwangye banywani bangye abu turi omu life ei waaba noogamba egyo, baakimanya. Baagira omwebazo gumwe gw'Orwamukaaga, bakaba bari bana, baija bantaayaayira. Obu bantaayaayire, baagura amaarwa, bagasiga okwo omu nanka n'ecupa ya waragi. Bantaayaayira twagaaniira, ngu ijo tusendekyereze. Naabashandikiza. Ku twahikire aha mwanya ahu baateire nka ngu reka tugaaniire, twagaaniira baihayo amaarwa. Mbwenu nitwenda ngu tunywe naiwe tukusiibure tumanye ngu twakusiiba turugamu. Naagira ati nyowe ndekire amaarwa. Kare ngu turaare karwara gye, nyowe ndekire eki barikweta amaarwa. Last year bakagira ngu ori ekifiire, irooko turugemu ofiire. Nkabikiriza. Mbwenu life ekyo niyo yaabaire eri okwiha obwo. Ni nka mizaano ki ei waaba okunda kuzaana obu waaba ori muto? Nyowe okundeebera aha, nyowe nkaba ninkunda munonga omupiira. Kandi nkaba ndi omupiira. Bambi. Kandi nkaba ndi omwiruki. Ninyijuka hariho obu twiruka mayiro ishatu. Obwo twine emizaano ya Nkore yoona ey'amashaza ikumi omu kishaayi Kakyeka. Tukaba nitwetororamu emirundi 24 erikwingana mayiro ishatu. Nkiruka naaba owakabiri. Bambi. Omu myaka yangye. Mbwenu shi. Mbwenu nkaba nkunda omupiira kandi nkunda kwiruka. Hati omu za tiimu za Hangiro oine tiimu ei ohagira? Nainga ku waakuzire waabirugaho? Mbwenu amazima gagira ngu mbwenu nkabyangira kimwe tinkwenda ngu n'okuza aha tiivi kugira ngu nkabyanga. Okay. Kuri waashomire munonga, okaba nooza kuba nka muntu ki? Okaba nooyenda kuba ki? Nkaba ku naashomire munonga, really nkaba ninza kuba nka lawyer nikyo kyabaire kiri omu mutwe. Nambwenu na hati n'omu bantu omu myaka enyima nkakoraho omu bwa LC, mbwenu omuntu naaza ahuza mureeba ntaaha yaabiiha. Naamushara omushango noija kuza nkahi? Nigwo musingye. Turikugira nituhendera, ku oriba waarugire omu magara g'ensi egi, ni nk'eiziina ki rirungi eri okwenzire kureka enyima, abantu bagume nibakwijukiraho nka muntu wa muringo ki, owaabaire ari ata, mbwenu eiziina rirungi? Eiziina rirungi nyowe nkaba omubuurizi w'engiri. Ku naahuumwire, tindarekiire aho. Mazima. Ahabw'okuba tukashanga Ekanisa Kyamungwani Rwebishuuri Rwobuyenje. Turi omuriisa wa All Saints, twine mission ya All Saints netandika orwakataano ehwa Sunday. Itwe kunu amakanisa titwine mission. Nkatandika ekibiina nayeta ababuurizi bagyenzi bangye abari omu service n'abahumwire twatandika ekibiina ky'okubuurira engiri. Unity for Evangelism. Naba chairman wakyo. Nambwenu okukimanya gye ekibiina ekyo, Rev. Charles Mukundane ogwo owa Bishop Stuart akaba ari omubuurizi Rwobugyenje. Niwe yaaba ari secretary wakyo. Nkakibuurira okumara emyaka 16 naahumura. Ekibiina ekyo hati tikibuurira engiri, nakikwasa abandi. St. Mark egi tindahumwire. Nkahumura kwonka ey'obuheereza obuheereza ntakiibwine. Nimbuurira engiri omu St. Mark. Chairman omu ishomero. Mbwenu orushozi oru hati nibagyeta master planner. Master planner. Mbwenu ninyehuriramu nikyo kugira ngu Ruhanga angirire embabazi ekizimbe kya kanyina ekitandikire eki natandikire. Ahabw'okuba ekiteekateeko kikamara emyaka 4 na bagyenzi bangye kuhitsya ahu bakigutiire bakakikiza tukakitandika. Tibanyesikireho. Kandi tata owahaire eitaka eri, ekanisa eriyo neyombeka, eyombekire eishomero ry'omutura. Neyombekyera eishomero ry'omutura ry'abaishiki. Bariyo nibaza kutandika kushakaara. Hati n'omutura egyo bagyetereire tata Kinzaara owahaire eitaka eri. Bambi. Okay, ebigambo byawe by'amuheru turikuhendera kandi ebi ebigambo byija omu muringo gw'obuhabuzi orikwegyesa abantu oku bakubaasa kubiikira nyentsya reero tuhendere. Ebigambo byangye ebikuhendera, ekyokubanza kiri nibiza omu bashweriine. Ekyokubanza nibiza omu bashweriine. Nk'oku nagambira ngu ndi omu rugyendo rwangye n'omukazi wangye omu myaka 56 y'obushwere, tukundiine, tushweriine. Ekyombekire eka yangye n'omukazi wangye kandi nagambira eky'okutangaaza ngu omu myaka yangye 56 nasi tinkatara na mukazi wangye. Omukazi wangye takagyendaga ngu niiza kugarura ahabw'okwezi akanjuna. Nkamukunda kandi nawe yayoroba. Mbwenu ebigambo bibiri ebikurekera abashweriine, abashaija okukunda abakazi baabo kandi n'abakazi okworobera abashaija baabo bakabona kwombeka amaka gaabo. Kandi ebigambo ebikurekera abantu boona nk'omugurusi, ninshaba abantu boona okukunda Mukama kandi okukorera Mukama tiharimu kufeerwa. Nambwenu nyowe ahabw'okukorera Mukama emyaka egi nyamwingi tihariho eki ndikwefuuza ngu nkafeerwa. Ebintu nyine bikye eby'ensi ebi abantu bareeba ab'ensi kwonka ebi niihire omu mikono yangye omu kanisa bindebereire gye bintungire gye. Nahabwekyo orikukunda Mukama tiharimu kufeerwa. Abantu bakunde Mukama, bombeke, bakore entunguuka omu makanisa, omu makereziya, omu mashomero batakagirira eihanga rya Ruhanga eitima. Nyowe tindagizire eitima omu kukora Ruhanga. Ente zangye, esente zangye zihwerire omu mirimo y'okukorera Ruhanga. Kandi tinkyenire. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Reka tuhenderere aho. Iwe waaba ori aha puroguraamu nyikiriza tuhenderere aho kandi ogwe niwe yaaba ari omugyenyi waitu omukuru Edward Patrick Kabungo owa Rwebishuri erikushangwa omuri Kakiika kandi omuri Mbarara. Mbwenu ogu ni Stebon yaagira ngu nimwo yaazaariirwe omu na baishenkuru nimwo baabaire bari so mbwenu ebi areebire n'ebi arabiremu ni bingi. Akakora omurimo gwe gw'obuheereza bwa Ruhanga. Akaba omubuurizi kumara emyaka 35 kandi yarugaho yaahumura ataine kabara koona. Obuhabuzi twabwehurira kandi tinkwenda kubugarukamu obundi ntashiisha kwaya. Kwonka nimanya iwe waaba oriho oine eki wamwegaho. Nandi Beti Komujuni nyina Emmanuel Mucunguzi aha kamera kandi puroguraamu egi niho ebahindukire. Neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro egarukwamu Orwakabiri mukaaga gw'eihangwe. Obwa hati nimbendeza ebirungi byonka. Mugumeho.